Yapha khorok bai joto. Yapha khorok bai tong lai joto. Ready. Attention. Stand easy. Attention. Ang koinai tabuk chini borom gwnang, chini Honorable President, chini YTF, chini Sir Roniel, tei chini Honorable President, chini Tipra Mothani Sir Bidyaram, chini YTF ni, chini field ni chei songchajakmani chini YTF ni sal, o sal ni chini YTF ni flag no tisai rinani bagwi. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF! Long live! YTF! Long live! ADC norok je chengmani bising bising twi norok khub husiar wngdi. Norok jotono bo muchungjago aboni kok ya. Kisa masa ADC bechwng kaham khlai chalogwi tongnani dorkar. Chalok mano maya abo ang saya. Kintu burarokno ma nornai. Bidhan Sabha ni swkang hoiteno obotwi nokbar tabuk khub teji wngwi tongkha. Norok sitwi twi bono siya ma sanai. Kintu tongo bo. Kintu boyosko rok jokhon yakai rinai, jokhon nornai, norokni preamble zero wngwi thangnai. Norokno, "Hey, khobordar, obo khlai di, obo ta khlai di," borok kwrwi wngnai. Chwng je tini 50 bosor swkang, 60 bosor swkang andolon khai phaio. Aro bo swrwngnani tongo, self determination. Nwng tini bo explain ma khlainai, ebong obotwi ragao nwng chini ukil tukil kwrwngrok, scholar rokno tubui self determination kaisa joto jatini nango bo Indian government no tabuk obo recognize wngkha. Poila Indian government, Indian constitution o abo kwrwi. Jokhon international body rok self determination, indigenous peoples rokni right ni jokhon dogolam khulokha, chini ancholik dol ni Tripura ni chwng ma thango. Aro bainai kok sakha. Aro ni Indian embassy rok, Indian High Commission rok phaiwi ani photo toto obo twi nawi ani joto details rikha. West Tripura Police Station o ani bumung case wngwi no tabuk bo tongo. Abo hwnkhe atmo niyontron, ani kok bai bazar khlainai, ani kok bai kachari chaloknai, ani kok bai officer chaloknai, ani kok bai lekha suinai, ani ama kok bai no lekha pora ma khlainai, ani bazaro ani kok cholinai, phalnai rok bo ani kok bai no ma phalnai. Aboni self determination, atmo niyontron. Nini phola twi je nwng phaimani, Kaitor nono je rohormani, je phola bai nono rohorkha, o bwrwi, o chwla, o kok bai nwng kok ma sanai. Abo hwnkhe self determination, atmo niyontron. Abo ulo indigenous borok kwrwi India o. Ang case wngkha international body ni New York, United Nation Headquarter, Geneva, tei German ni bo koijon journalist Indian Prime Minister rokno message rohorkha, Tripura ni bo borok phai atmo niyontron kok sakha Geneva o, abo ain sompoto bo kuno be-ain wngya. Obo sawi borok chwngno support ma khlaio. Boni bagwi tini kwbangma lesson tongo norok swrwngnani. Kintu norok jodi tabuk hoiteno bising bwsang corruption no hapkhong khlai, Khi nok himani nobo rang khogo hai rok khwnao ang. Yang tamo bazar swnam rinani bo rang khogo. Rang khok mean aro barao thangwi contact manao, contact ni ordek mordek chai khibo. Obo twi jodi chwng chini nature wngkhlai, nini jatino nwng hamjakmani nini bukhukni kok, nini gornani bisingo nini.